Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg. Hnub no kuv yuav los muab ib tsab ntawv sau tuaj ntawm ib tug viv ncaus tuaj. Kuj sau tau ib tsab ntawv kuj tsis ntau tsis tsawg, kuj yog ob peb lo thiab xwb, tiam sis nws kuj sau txog nws txoj kev tu siab thiab txoj kev nyuaj siab. Kuj tsis paub hais tias lub neej tam sim no yog vim li cas peb cov niam tsev pheej ntsib ntsib cov teeb meem thiab cov kev nyuaj siab zoo li no yom. Tsis hais nyob rau sab teb chaws twg los nyob rau sab ntuj twg, zoo nkaus li yuav luag txhua tus niam tsev muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv txog ntawm lub neej, hais txog niam txiv txij nkawm txoj kev, ib tug tsis txawj hlub ib tug. Yog li ntawd txij no mus kuv yuav muab tus niam tsev no tsab ntawv los nyeem rau peb mloog. Txawm hais tias kuv nyeem tau li cas los vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab, vim hais tias kuv kuj nyuam qhuav los xyaum nyeem thiab xwb na yom. Ces peb lam mloog ua ke na yom. Tus niam tsev no nws sau tsab ntawv no tuaj yog nyob rau sab teb chaws Los Tsuas tuaj. Nws kuj sau hais tias, nyob zoo os niam laus, kuv xav muab kuv ob peb lo lus no sau rau koj nyeem rau sawv daws mloog seb lub neej zoo li no puas tsim nyog kuv tseem nyob los kuv yuav mus los kuv yuav ua li cas no na. Ces nws sau hais tias, niam laus, kuv tus txiv wb kuj sib yuav los tau muaj 10 tawm lub xyoo lawm, wb kuj muaj li plaub tug me nyuam. Wb kuj yog ib khub niam txiv, wb yeej ua nkauj ua nraug zoo wb mam sib yuav thiab. Tiam sis wb sib yuav tau ces nyob rau toj siab tsis muaj chaw khwv noj khwv haus, wb tsuas yog ua liaj ua teb xwb. Wb kuj nyob nyob los tau ntau ntau lub xyoo no lawm thiab, tab sis tsis ntev no los kuv tus txiv kuj tau tawm mus ua dag ua zog txawv nroog los yog txawv zos lawm, tseg kuv nrog kuv cov me nyuam nyob thiab ua liaj ua teb xwb. Thaum nws nyuam qhuav mus ces nws kuj xa tau nyiaj me ntsis los rau yus tej niam tub siv tom tsev. Tab sis nws mus thiab mus ces nws cia li tsis xa nyiaj los lawm. Ces yus txhob noog xwb, yus hu mus noog ces nws cem yus li cem yus xwb, nws hais tias tsis muaj nyiaj kom txhob hu hu, nws tsis tau laib nyiaj kom xa los es kom txhob hu hu mus taij. Ces nws pais li ntawm ob lub hlis, peb lub hlis tej nws mam los tsev ib zaug. Nws los txog los nws kuj nqa tsis tau nyiaj los thiab, yus kuj xav hais tias tej zaum yus hu mus nws tsis muab los, tab sis nws los nws yuav nqa tau nyiaj los, tab sis nws los tsev los nws yeej nqa tsis tau los li thiab. Yus txhob noog txog nyiaj thiab nws tej hauj lwm xwb, yog yus noog txog nyiaj thiab nws tej hauj lwm ces nws yeej cem yus li cem yus xwb. Ua rau kuv yeej tsis paub xav tag li lawm, ces kuv thiaj li maj mam soj soj thiab noog noog cov phooj ywg uas nrog nws ua hauj lwm ua ke. Kuj paub tau hais tias nws kuj tau tham ib tug hluas nkauj nyob tsis deb tsis ze ntawm nws qhov chaw ua hauj lwm ntawd. Ces nws tau nyiaj npaum li cas los nws coj mus liab tus hluas nkauj no thiab coj mus nim no yuav khaub ncaws tej los coj tus hluas nkauj no mus ua si lawm xwb. Ces nws yeej khwv tsis tau ib qho nyiaj los yog nqa tsis tau ib qho nyiaj los rau kuv cov me nyuam peb li. Ho kuv ces nyob tom tsev ces no niaj hnub mus ua teb. Peb kuj tsis ua ntau yam thiab, peb tsuas yog hais tias ua nplej kom tau mov noj xwb, rau qhov tias peb tseem nyob rau toj siab. Nim no zoo nkaus li dab tsi los kuj tsis zoo nqi lawm, kuj tsis muaj nyiaj yuav mus, tsis muaj teb tsis muaj av uas yuav mus cog qos thiab, ces kuj tseem tsis tau mus cog qos muag thiab. Ces tsuas yog hais tias ua teb kom tau me ntsis pob kws coj los pub qaib pub npua thiab kom tau nplej los nim no noj xwb. Es yus ua ib cim ib cim teb es yus cov nplej siav es yus xav hais tias tsis tau nyiaj, yus tej me nyuam tsis tau nyiaj mus kawm ntawv thiab yus tej me nyuam tsis tau nyiaj siv, es yus xav muab me ntsis coj mus muag rau yus tej me nyuam kom tau nyiaj siv los kuj ntshai ntshai tsam tsis txaus noj dhau xyoo, es yog thaum tsis muaj mov noj lawm yus haj yam tsis muaj nyiaj mus yuav. Es yus tej me nyuam ntshaw ntshaw khaub ncaws hnav mus kawm ntawv, ntshaw ntshaw khau rau, es yus tej me nyuam los taij nws los nws yeej cem hiav muag nti xwb, ua rau yus tej me nyuam ces nyob deb tes nruj nrhawv thiab nyob tej tug me ntxim ntxim hlub ntshaus ntsho xwb. Es ua rau kuv hlub hlub kuv cov me nyuam kawg los kuv tsis pom qab ua li cas. Vim kuv tsis tau txawj mus ua lag ua luam, kuv tsis txawj mus ua hauj lwm qhov twg, tsis paub yuav mus nrhiav hauj lwm qhov twg ua, ces tsuas yog niaj hnub mus ua teb xwb. Mas lub neej no nyuaj nyuaj siab thiab tu tu siab kawg. Yus tej me nyuam yus yug tau yus nim hlub tsis tau, yus nim tsis pom qab mus khwv nyiaj qhov twg es yus nim hlub hlub yus tej me nyuam kawg. Es cas lub neej no yuav txawj lwj siab ua luaj. Yus xav hais tias txom txom nyem es cia yus mus ua liaj ua teb es cia yus tus txiv mus khwv, es yus khwv kom tau cov mov noj es cia nws mus khwv kom tau nyiaj txiag los yuav khaub ncaws yus tej me nyuam hnav, es yus tej me nyuam thiaj tau khaub ncaws hnav mus kawm ntawv, thiab yus tej me nyuam tawm rooj plaws es xav tau dab tsi los thiaj tau. Tab sis nws tsis zoo li yus lub siab xav. Thaum lawv tawm ntawm yus mus lawm ces lawv kaj kaj siab thiab lawv muaj lawv ib tug, es lawv twb tsis nyuaj siab txog yus cov niam tub li lawm. Mas kuv tu tu siab kawg li os ib tsoom phooj ywg. Nej puas muaj lub neej tu siab thiab nyuaj siab ib yam li kuv lub os? Kuv nim nyuaj nyuaj siab tu tu siab, kuv nim xav hais tias lub neej no nyuaj siab thiab tu siab tag npaum no, ces cia yus mus ua ib pawg av los yus nim yug tau ib pab me nyuam, es yus nim hlub hlub yus tej me nyuam thiab yus tsis xav muab yus tej me nyuam tso ua ntsuag. Yus twb nyob es lawv twb tsis hlub yus tej me nyuam. Yog hais tias tseem tsis muaj yus lawm thiab es yus tej me nyuam yuav nrog leej twg nyob, leej twg yuav pub mov rau noj, leej twg yuav saib xyuas? Es xav zaj twg los nim tsis muaj kev tawm, xav zaj twg los nim tsis pom qab mus khwv nyiaj txiag rau yus tej me nyuam los pab rau yus tej me nyuam es tu tu siab kawg li os ib tsoom phooj ywg. Es lam muab sau sau tuaj rau tus niam laus no nyob rau tshooj YouTube Niam Tsev Tiam 23 no nyeem rau peb sawv daws mloog. Es txawm yog hais tias nej hnov lawm los thov nej txhob xav li cas thiab nej txhob cem hais lus txhawb siab rau kuv thiab. Kuv yeej paub hais tias tam sim no muaj ib co niam tsev ces yeej txawj txawj khwv ua lag ua luam lawm. Tab sis vim kuv tseem nyob rau toj siab thiab kuv yeej tsis tau txawj, es yog nej leej twg txawj los yeej pab comment rau hauv no es kom kuv ho paub hais tias kuv yuav ua li cas thiab kuv yeej xav kawm thiab. Es ua tsaug ntau ntau rau tus niam laus uas pab nyeem kuv tsab ntawv no thiab os. Tus viv ncaus no nws kuj sau kuj tsis ntau tsis tsawg thiab, tiam sis nws kuj tsuas sau tau li no xwb. Kuv ntseeg tau hais tias nws muaj kev nyuaj siab ntau, tej zaum nws kuj xav sau kom ntau ntau yom, tab sis tsis hais nws tsis hais yus, yus lub neej nyuaj nyuaj siab li no ces thaum yus xav yus yeej xav tau ntau ntau, tab sis thaum yus muab coj los sau ces zoo nkaus li yeej tsis yooj yim li thiab na yom. Es peb cov niam tsev sawv daws, yog nej leej twg ho los mloog txog thiab ho hnov lawm no los ho pab sau ntawv txhawb siab rau nws thiab, txhob sau ntawv phem rau nws thiab yom, vim rau qhov hais tias tam sim no yeej muaj ib co niam tsev muaj muaj peev xwm, paub paub khwv noj khwv haus lawm kawg lawm, tab sis yeej tseem muaj ib co niam tsev los uas yog peb cov niam tsev Hmoob tseem tsis tau txawj khwv noj khwv haus, tseem txom txom nyem siab ntsws kawg li. Es nim no nej leej twg ho hnov no los pab sau ib qho ntawv los yog pab comment kom zoo zoo rau nws, txhawb rau nws lub dag lub zog thiab es kom nws thiaj li txawm tsis txawj mus khwv noj los kom nws thiaj muaj muaj lub siab mus ua liaj ua teb kom tau mov rau nws cov me nyuam noj na. Es kuv tsuas muab nyeem los xaus li no xwb es vam thiab cia siab hais tias nej txhua tus yuav pab los mloog kuv cov nim no ntawv uas kuv nyeem no thiab kuv tseem pib yuav nyeem zuj zus mus lawm tom ntej xwb. Tsab ntawv no kuj yog kuv thawj thawj tsab uas kuv los nyeem rau peb sawv daws mloog. Es txawm kuv lub suab tsis zoo los kuv vam hais tias nej yuav los mloog cov ntsiab lus xwb, vim rau qhov lub sij hawm no Peb cov niam tsev tsis hais nyob sab ntuj twg muaj muaj cov kev nyuaj siab ntxhov plawv xws li tsab ntawv nyuam qhuav nyeem tag ntawm no na yom. Es zoo siab nej sawv daws los koom kuv es peb mam sib ntsib dua na.